Tettheggi taddart Ibuyisfen, tɣiwant n Buzgan, tawacult n tegrawlit akk d usalay n Medduḥa n temdint n Tizi Wezzu akken ad rren tajmilt i yiwen umeɣras, Ḥemmadi Muḥemmed Saɛid, yesɛan azal meqqren deg umezruy n tmurt n Lezzayer s leqdic-ines ifazen d ṛṛuḥ-is i isebbel ɣef tmurt asmi yeɣli di tegnit n lḥerma ass n 12 yebrir 1957. Tajmilt-agi ara s-yuɣalen ad d-tili ass n 18 yebrir deg usalay imanaɣen n Medduḥa i temdint n Tizi Wezzu. Mebla ccek ad d-rzun aṭas n wid yettḥibbin imeɣrasen iḥruren, gar-asen Ḥemmadi Muḥend Saɛid, iwfi tulawin di lgirra-nni wwint isefra mačči d kra. Nesteqsa-d Mass Ḥanuti Meḥmud, i iqedcen s waṭas deg uheggi n tejmilt-agi, ad s-id-nsel. Ayen yeɛnan tajmilt ara nerr i umeɣras n tegrawla 54, Ḥemmadi Muḥend Saɛid, am akken ẓran yexdem déjà lgirra n Lalman, yesɛedda-tt i Monte Cassino, en Italie, mbeɛd deg wasmi d-yekcem s l'expérience i yesɛa, akken uqbel ad tendeh ṭṭawra déjà, yettwaṭṭef s ukamyun-is netta d mmi-s ɛemmi-s Lḥaǧ Rabaḥ, i yewwin mmi-s Lḥaǧ Rabaḥ-agi ɣer lḥebs. Syenna yekcem ɣer nniḍam, yekcem ɣer nniḍam xas akken clandestin, yekcem yenḍem ma d imjuhad taddart-is, umbeɛd yekcem netta d Lbacir At Ɛetman tuddar i iqerben. Ma d ahil-agi nettheggi-as yiwet tejmilt ara s-nerr dagi i Tizi Wezzu. Deg usalay n Medduḥa. Deg usalay n Medduḥa i Tizi Wezzu, ara yebdun ass n 18, netta yewweḍ leɛfu Rebbi 12 i avril, ur ɣ-isemmeḥ ara lweqt i wakken ad tt-nexdem. Imir ad s-tt-nerr 18 i avril, dagi Tizi Wezzu. Ahil-ines, ad nebdu s le profil du cahid Ḥemmadi Muḥend Saɛid. Ad ikemmel s le documentaire, nessewjed-d yiwen n documentaire ara d-ihedren fell-as. Umbeɛd syin d ufella, ad tili une prise de parole avec un témoignage en direct. Alors, neṭṭalab deg widak t-yessnen, deg imjuhad imeqqranen, i wakken ad ilin dihenna, ad ḥeḍren i temlilit-agi ara nexdem i Medduḥa. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, taddart Ibuyisfen, ad d-rzun ula d nutni ad ḥeḍren tamlilit-agi, neɣ? Taddart Ibuyisfen thegga iman-is déjà. Nettheggi d inejmuɛa wanda nessaweḍ leqdic-agi. Alors, ass n ssebt, déjà neẓra lmir, on a fait des réquisitions pour l'APC, pour deux bus. Nerna nhegga transport. Ad neqleɛ, ncallah, ass n ssebt ɣef 7 n ṣṣbeḥ, dihenna, deg Iger Ujeǧǧig. Wi bɣan ad yeddu, wi bɣan ad yeddu, transport yella. Ini-d kan, Ḥemmadi Muḥend Saɛid iɛedda i tegrawla-nni, chef de région waqila dagini. Ḥemmadi Muḥend Saɛid iɛedda chef de région. Tella yiwet tteswira i yettcehhiden dagi i Medduḥa, ǧǧan-tt-id imezwura. I yewwi déjà dinna kan ara teẓreḍ, yewwi imjuhad déjà taddart-nneɣ, i yella Lbacir At Ɛetman, Ɛumer At Ɛetman, Muḥend Arezqi At Ḥebsi, Lḥaǧ Ɛumer, wigi yewwi-ten ar Ukeffadu, llan i tteswira-agi i yellan akk imeqqranen n la wilaya 3. Imeqqranen-agi n la wilaya 3, i yella Si Muḥend Ulḥaǧ, i yella Si Ɛmiruc, i yella Ɛmer At Ccix, i yella Mhenni Zemraqen, i yellan Si Sadaq, d widak ur neɛqil ara, ur nessin ara nekkni s imecṭaḥen, s imecṭaḥ-agi i la photo-nni. Tinna d tteswira i d-yefkan lbayan belli taddart-agi Ibuyisfen tella deg imezwura i yeffɣen dihenna deg usabaḍ-inna n Buzgan, At Yeǧǧar Akeffadu. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, keččini ur s-id-tecfiḍ ara akka, kečč ur tluleḍ ara imir, asmi. Ur s-id-cfiɣ ara, ur s-id-cfiɣ ara asmi yewweḍ leɛfu Rebbi. Mais ɣef akken d-ḥekkun déjà lkuraj i yesɛa, Déjà, lmut-is, ad txeẓreḍ lmut-is amek yemmut, dagi i Ɛesla, deg Yiɣil Ẓibba. Llan isafsaren, llan les documents en sa possession. Llan i tlata yid-sen, netta, Ḥemmadac Belqasem, akked Si Rezqi Muḥeddeb. Alors, yessaweḍ armi yeẓra, parce que bac, c'est la 27e BCA i s-yessirklin, c'est le commandant i d-ihedṛen dagi i tektubt-is, i s-yennan belli yejmeɛ-d akk les compagnies bac sirklin i tlata yergazen-agi. Alors, ma nesɛedda temsalt dagi, yessaweḍ armi bac ad isellek isafsaren, les documents de la révolution, iforsi, yenna-yas i Si Rezqi-agi ad teffɣeḍ, ad ten-tessufɣeḍ. Si Rezqi yenna-yas: "Wellah ma zemreɣ ad ḥerkeɣ", umbeɛd iforsi Belqasem d Ḥmadac, iforsi sin ddreɛ bac ad issufeɣ, ad isellek la documentation du FLN. Alors, couvrin-t-id, netta d Si Rezqi-agi, couvrin-t-id armi d-yeffeɣ Ḥmadac Belqasem syenna, umbeɛd yessaweḍ-as lweɛd, yewweḍ leɛfu Rebbi, dɣa dinna, deg Yiɣil Ẓibba. Ad t-yerḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, fell-asen yeɛfu Rebbi akk ccuhada. Tura d yiwen umjahed ameqqran, yewweḍ lweɛd, yeɛla, ɛla kulli ḥal, kra n win ara nesteqsi, i yellan aṭas, yeɛni, déjà, Dadda Mexluf At Wakli, mi nniɣ, atan ɣur-k ad nerr tajmilt i xali ma nesɛedda temsalt, yenna-ak bezzaf tɛeṭṭlem, d ṣṣeḥ, d ccahid, imi ilaq ad s-nerr tajmilt, déjà ddeqs-ayagi. Ihi akka, ttiɛad ass n 18 yebrir deg usalay n Medduḥa, Ḥemmadi Muḥemmed Saɛid ur tettut ara, yefka tarwiḥt-ines f lḥerma n wiyaḍ, anda ara d-teddu tirza n bnadem ar tejmilt-agi zdat n wayen i d-yefka. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.